iti tunggal pitik ki puso, ada gurura ng istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinday tuyen iti sapsapulem masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Hey, bakay. Sa dino tayan ni Katrina. Ay, saan pa'y mo't asimang pa? Dapanan na. Napan naglaba ijawa ngam jakman amaw tawan mo taon. Hey, siguro kat nagkita damadan iti boyfriend na. Iso nga awan pa'y aging gana ita. Bayam kadlat ta edad no, kastaman bilang lakay. Ay, sa bagay. Adadan iti umno nga edad. Ang may mayat ko mano dito'y latabalay ti pangpasyaran ni Jumel kenkwana Nasingpet ni Jumel, iso natalgedak latta iti anak ta nga uray no sa di naman ang lugar ti pagkitaan dalakay. Iwan met kiti Ay nga maguray ka. Ada ka di ibagam ta iso adagos ti sinapol mo itay dumteng ka. Ay, nagsarsarita kami ken Manulaw. Kaya't nakanaw nga alaan di anak ta akas katulong da. No, kayat na, ken kayat tamad. Ay, kasta ka day. Ay, dwalaang ti sirbian na no kas pangarigan. Jay anak na anas ken isulaang. Tadagiti daduma nga anak ni Manolo ket adadamot ijay Manila agtrab-trabaho. Nangato ti sweldo nga ited na iti anak ta no kayat na. Mano kanumot ti sweldo na no bilang? 8,000 kada bulan. Kasta ka day. Dakkel ano kasta? Ngam kayat nga tamot ti anak mau. Anya kumati saan na pangayatan ngam ti agis istambay metlaang. Si Mau, kakaiso na nga anak ta ni Katrina. Kan, saan tayo mait? Ngaglanglangan amangan. Mamitlo tayo mo't amangan iti may sangal daw. Wan. Ang dumalaang no ada trabaho na. Tabarang may kanak tumet iti igatang ko iti pantalon ken badaw. Anya, ay no siyak laang lakay sanain. Ay na sedes, lakay ken baketan. Masapol nga amumet ni Katrina ti agtrabaho. Ay, kasanulangan ti biag na intun awantan. Kita am dagiti tumatayab. Nakaragragsak da ngagsinsinipit nga agalaala ti kadagiti sangsanga. Isuda ti saksi iti natarno nga ayan ayat ta, Katrina. Owen, Jomel. I love you so much, Katrina. I love you too, Jomel. Ikarik, Katrina. Nga iti daytoy aturod nga ayoyang ta. Mangipatakderak to iti duakad sa aran. Nga iso ti agbalin nga umok ti ayan ayat ta. Aniyan? Ti arapaap ket awan bayad. Iso baybay anak ang mga rapaap. Agpa ito iti buklan ta pamilya, Katrina. Ado man ang tibunga dagiti mulak anatang. Mabalin man ang ti agburas. Ay, awagag to ti agang angkat. Tao may damanan katangan ti hapit ko. Ay. Friend, di ka nagagagat. Ni Jean. Naimbag man ta nakapasyar ka dito'y bangkag ko. Wen nagatugay man tibunga dagiti mula man natin Wen, kita am dagiti kamatis ko. Nakadado ti bunga da. Kastamad dagiti mulak abawang. Nagdadakkel ti bagas da. Daras ka bumaknang gapot kinagagat kang kidalay ng magmulmula. Sa bali la talaga titagturpos iti agriculture niya. Una, Gina. At iwan pa'y dagiti daduma dita professionals. No dilig ti sweldo da. At ato ti papastrek mo, naglako ka kadagiti natin mo. Dalabas Awan pa'y ti mang mamandarkan ka. Tapos mo ti bagpagin. Dahil ta tinagdumaan na.
Apay akin ay kahit mo tinagtalon. Ngam tinagaplikar iti trabaho ti opisina. Saan ka kumamabilbilag iti darang tiin eh? Limitado ti sweldo mo, no? Birok mo iti opisina, Gina. Kan si kamat lang tinag ko na. Ana imbag dito'y tawan amok. Boss ko ti bagbagik. Gusto ka mat dita? Kan kahit ko pa parang ayon dito'y organic farm ko. Kan adamat aramidag pagtaraknan iti dayjay apasat. Dadagitin turugit da. Agpa ito mataganagan iti bangkag kan talon ko. Wow ha? Nagpintasan nita plano. Masigurado. Dito yan, tirumang ayam iti gusto. Anya ti kunayo, tata, nana. Agsat-sapul iti katulong ni Tata Manolo. Katsyak ti kayat na nga alaan. Ay, wen, anak. Katwalo aribo ti kunana nga itad na. Aswil daw. No, mayat ka. Kwa, tata. Nana. Uray kat, asidagmat dito'y balay, ti balay da. Ay ngem no siyak. Saan na kaapilitain anak kaw? Kano siyak laang oray saan ka amapan at katulong. Ta saan tayo mo't amakurkurangan. Nana. Aga, awan dakas na, no kayat mo. Ay, no kayat mo, oray stay out ka kano, ta asidagmat dito'y balay da. Panunutag pa'y tatang, nana. Ala, panunutom nga rod anaimbag anak kaw. May mayat no adamot pagtrabahuam. Tapnom, kagatang kamot ay ti kayat mo agatangan no adda kwartam. Kumusta ti panakisarita yo iti anak yo, Simo? Kaya't na ti agkatulong ka na kami. Ay, saan pa'y anak ka desisyon, Manolaw? Agampat siya ka kayat na. Dudwa kami asirbiyan na. Tadagit anak ko na duma, ijemot Manila ti anda. Ala, bayam ta kasaritak manan inton sumangpetak ijay balay. Kaya't ko amamuan, iti kabitan na banawan, ti pangadang na. Tapno amok matyaramid. No agbiro kag pay ti sabali minusanan. Ay, uwan Manolaw, saan ka nga agdanag? Tano kayat na, baon nag-adagos dito'y balayaw. Ay, sa di naman ang ayan jay anak ta si Des. Ay nagpakadaan na pan iti balay da Jumail. Anja, Ay siguro, napanain nyo man iti boyfriend na Ti ibagbagam ken kwa na at trabaho. ay, nasayat mat, no napan. Bareng no saan nga ublagan ni Jomel. Panagkunak ket saan nga ta? Sa may sa sidigmat ti balay tayo, iti balay da Manulaw. Ay, isumat. Awan nas ka napagdanagan na kin Katrina. Uray marabyan pa'y nga agawid kat mabalay. Anya ti kunam Katrina? Sumrek ka akatulong da Don Manolo? Wan, Jomel. Anya ti desisyon mo? Saan ko pa'y nga mo? Iso nga ron nga inyuman ko kan ka. Taamok na anya ti kapanunutam. No pawilan ka, sigurado akaluksaw dak dagiti dadakkel mo. Iso nga adakin ka no kayat mo wano. Sika ti makaikadang iti dayta. Saan da kamat nga taapilitan no saan mo akayat? Sa bagay, dudwa damot lang iti anak na aners ti Serbia. Ken asidagmat ti balayo iti balayda. Wan, ken ko na ni tatang. Ore stay out tak kanu nukas pangarigan. Oh, di mayat Nukas ta, palubusan na. Kasi tinakunag. Adakin ka amang iti dayta. Padasag sa. Hmm? Ang no, marigata na. Di agik katak matlaang adakos. Oh, Diana. Nakapasyar ka man dito yung bangkag ko. Wan, makapasalibukan namin dito Nagparier nang runa dito nangaramidam iti kalapaw mo. Wan. Irok ti mangga. Ken ado ti fruit trees iti aglawlaw. Iso analami isti puloy na. Wan nga rod. Nagmayat na pagililadan dito nang runa no ti aldaw Una. Sapay malang abti presko hangin manipod iti amyanan. Bodno dayta. Iso adito iti plano kapang bangunan iti balay minto ken Katrina.
Uy, nagkasat ni Katrina. Nga ta? Wano, malas na. Ta may saak lang anano mo aman nalon. Ay sus, saan mo alaang-laangan ti kinaman nalon mo, Jomel? Tanuawan dagiti kaskan ka man nalon. Anya ko mga ruti taraon dagiti tao. Sa bagay. Ayun kayam. Anya din natamag ko. Simrak sa akatulong da dun Manolo ni Katrina. Owen. Kat pinalubo sa mat. Saan ko ang mabalin alapdan? Kaya, Anya? agpay so hakayan ayat kon. Ngam adamat dagiti bambanag asan ko ang mabalin na kontrolan. Sa bagay. Ken nasayaat mo't magtrabaho. Tapno ad-adda pa'y amasanay kadagiti trabaho iti balay. Tapno into nagasawa kamin, kat santo na may kawa. Wan matkit di ah. Awan gayang friend. Di mo lang masango, ta kadwaan nakngagburas iti bunga, dagiti mulak anatang. Adang mamin tinag-order. Ay sige ah, Fred. Among may ayo ako na yung agburas kadagiti natin mo. Gapot kinalapsat kang kinaaruda. Siyempre, nataripato ka na yung bagida. Ta kasapulan damot ti pan nakataripato. Nalaing ka talaga a farmer, Jonal. May sakang agrikulturista, akinay kayat natin nagtalon ng tisumrek iti opisina. Friend, daytoy atalaga ti arapaap ko. Kat dayawan ka unay iti dayta. Iso nga inkargatak tinagadal iti kina-agrikulturista. Ta ipakat ko mismo iti tawid ko adaga. May saka abanwar dita. Wan, ibilang ko abanwar dagiti manalon. Ta iso dati makunkuna adturi ti may sa apagilyan. Agyaman naklauna iti dayta. Iso nga ro dadakkel ti apal ko kan Katrina. Ay, anya ti apalam. Ako ha. Ngamin, kaskin ka tinagbalin na kayan ayat na. Ay, pudno ka diti kunam, anak. Kayat mo ti ibagbagakkan ka asarkam at trabahaw. Uwan, tatang. Ay, saan ka ding agkad-gad ni Jumel? Saan, nanang? Ay, nasaya at ano kasta. Di inaktungarodan ibagakan Manolo akayat mo. Uwan, tatang. Day ko na ako, anak. May mayat mo't laeng no ada pagtrabahwam. Tapno ada mo't kwartam Uwan, tatang. Kayat ko ti stay out. Agawid na kami na lum, tatang. Ay, sige. Awan problema no may panggap iti dayta. Ibagak to kini Don Manolo dayta abanag. Anya, kaya't mo't lang ti anak mo, ti mangisirbi ka na kami, iti anak ko si mo. Ay, wan, Manolo. Ang stay out ka no, ti kayat na. May mayat mo't lang kumano, stay in. Ay, ore kat. Asidagmat to'y balayaw, iti balay may. Sa paan nalatan ate umay. Sa bagay. Nala, ibagam to nga ro namang rugi na dagos. Sobrang to nagtrabaho inton bigat. Sige, ibagak to kenkwana. Gayam, dakkal tinaglakwak iti binuras ta natin ko. Oh? Ket, alaam da ito eh. Tangdan mo. Oy, sa nga ribo? Nagdakalan? Dakkal tinaglakwak, kan best friend ka mat. Awan sabsabali ka data. Iso nga awato mo. Ay, agyaman na karod ha? Umayak naman ang tumulong agburas. Sure. Wen, ayaban kan tumanan. Siguro, dakkel ti ornong mo niti bangko. Adamat basitan. Isot pangalaak iti ibagbagakken ka nga aramidak iti organic farm ko. Kan igatang ko iti kalding. Nagagat ka talaga? Nagkasat laon iti maasawam. Nagkasat ni Katrina. Anya? Sa dito nga tati pakasaraka kitikaskan ka. Anya? No, adagarim kanya kakaskan ka, sigurado, aklo na kadagos. Talaga asika. Simula kay. Ay. Naragsakak. Kan kastamat ti anak ta taadan trabaho na. Ay, wan ta magahatang ng tumatan di kayat na agatangan. Ay, ngamno, napagadal tala ko ma. Saan ko man asumrek akas katulaw.
Ay, rigat matla ti adda kada tayo, bakit? Iso pasinsan no saan ta na pagadal iti kolehyaw. Sa bagay, uray nurigat lati adda kadatayaw kat naragsak tayo matkit day. Wen, kaya day talaunay ti pagyamyamanak iti apaw. Eh, numamingisan lakay. Kaya't kun nga makiasawa ko man ni Katrina. Ay, bay amlat tapay ipapas na pay mati panagbalasang na. Nang ro nakitawan mo't makunak ken Jumel ano biyo na. Ay, uwan nga raw. Agyaman nakta, nayat ka madlaang, agsirbi ka na kami, Katrina. Uwan, tata. Di kagdanag. Sana ka na istrikto, kastamot ti anak ko. Kung makita to, nagagit ka na yung naktubay ti swildom. Agpaiso? Wan? Ay, agyaman nagtata. Kitnam na maan nyo, agad kagita. Titawa nagagat, as-asidagkan ko na ti Gracia. Ay, uwan tata. Sige. Ingkang arudan kita nagiti trabaho. Unam ti aglaba. Masapol yung balasang ko ti uniforme na ama pa nagtrabaho. Uwan, tata. Sige, inak nga ro din aglaba. Panawan kayo pa dito, eh. Naglapsat ti anak ni Simo. Kalalayngan ti katayag na. Murina. Gamkas lagbal-balikas dagiti mata na. Kan pangulutan ti nakagis-ngisit abuok na. Wah, anya dahito yan. Kaslay mo bing tirik na nakakita kan Catherine. Sabagay, nabayagan na pimusay day di asawa. Saan mat nga taadakas, nung mga asawa akmanan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nang rogi gaya man ni Katrina nga katulong ka na doon manulo niya. One friend. Oh, apay abang bangir ta isam mo. Awan, adalang malagip ko. Anya dayta? Baknang kan nabayagan na balo ni Don Manolo. Ha? Oh, anya ko mano kasta? Jaket nga unaan nagiti pasama, gayam. Napintas di kaya nayat mo. Kasano na makayawan dyan lakay, kayat na nga asawaan ni Katrina. Anya? Kasi tinakon-akon. Diyak unaan dagiti mabali na mapasama. Saan lang mo? No kastanto ti pagbanagan na. Napodno kami iti tunggal maysa, gayam. Saan namat nga tanga maaramid amang sukat kanyak? Uwan matkit ding, kasanaon may pamuspusan ni Don Manolo. Tabalo kat nga ron, kat maasawa na ni Katrina. Anya? Itay pa'y anak kapanaw ni Jenna. Saan asumina iti panunot ko timbagana? Kabaglan nga ta ni Katrina ti mangisukat kanya. Iti dayjay abak ng alakay. Ay, kasanon no aramidan nga agpaiso nila kay Manolo. Tinaibagan ni Jenna kanya. Nga aramidan na amin nakabaglan na. Tapno magunod. Uwan no maasawa na ni Katrina. Mabiitlaan, umayakaw. Nana Sedes, kumusta? Ay, Jumar, si Kamot Gayam. Ay, sumber ka. Ay, agyaman ak nana. Alaan nyo daytoy.
Tadan to mati ipakbatyo. Ay, Ah. ay, nagaduti na ito nga intinbaw, Barok. Kado ngamin tibunga ita dagiti mulak anatang nana. Uwan gayam. Ni Katrina. Simangpat ka din? Ay, saan pa'y nga raw? Ay, ngam siguro raw dandan ni itan. Ay, urayak nga rod nana. Kailiw ko man na nakasarsarita ti anak yo. Sige ay. Urayam nga rod, Barok. Taipan ko man pa'y ija kusina na ito. Intin mo anatang. Sige lang nana. Dito yak lang. Saan da kapag danagan? Asino tinangtad ka dagitoy anatang si Des? Ay, ni Jumel. Adda ita, dita salas. Ay, kasta ka day. Agtugtugaw dita salas. Or-orayin na ti anak ta. Kasta aya. Kailiw na kanumanan ang makita kan kasarita ni Katrina. Ay, suday tayo may. Ay, amangan no, mabayag pa'y asumangpalt ni Katrina. Ay, dandani ita, anday jay. Tatas mo, Nana Sedes. Ah, Amangan no, marabyan ni Katrina sumangpat. Iso-aso ko naklangan ni Jibalay da Tata Manolo. Anya. Dandanin agtangap ti sipngat tata. Ngam awan pa'y di anak yo. Iso nga, inaklangan sukunan. Taamangan no, mabutang agawid ngang may maysa, no marabyan iti dalan na. Uray kunata yung asidaglang ti balay da Don Manolo. Ta dalang iti bangir akan to. Sige, isikat ti makaam mo nga ron, Barok. Ay, nasayaat may nusukunan, tada kadwa ng agawid. Uwan na, mapanak pa'y nga rod. Sige, Barok. Sino nga taday dagdugdugtok iti ridaw? Awan matamok nga umaya sa ngailik. Mabit lang, umayagon. Oh, Jumel. Naimbaga rabiyo, tata. Apaya niya tibagam tari na brabi imad ng dimay. Sukunak ni Katrina, tata. Anya? Wan tata, rumabiin, kat amangan no mabutang agawid ng agmaymaysa. Sana nanas ka na sukunam ti katulong mi. Tata? Agawid kan. Ay, yuray ko lang tata. Mabayag pa yung agawid. Basta uray klatan. Rabiin, kat awan kadwa ng agawid. Aguray ka man. Agararim ka kadikin ko ano wino girlfriend mon. Girlfriend kong tata. Ano? Uwan, agayan ayat kami kini Katrina. Kasta ya. Ay, diyak kaya, ngumay mo isturbuhan ni Katrina no madama pa ilang trabaho. Saan ko nga disturbuhan, tata? Iso ano, diyo kaya't nga urayag dito yung nagtibalayo. Kat, di taklatan ruar ang manguray kan ko, ana. Agawid ka, anda siya kon, ti mangitulnog kan kuana, di balay da. Saan, tata? Urayag klatan iti ruar, ti kayan ayat ko. Ay, rumabi ay, ningam awan matla ang adya anak ta, si Des. Ay, sigurado, dandani da itan kin Jumail. Ang pagtaadan ni Jumail, akadwa ng agawid. Uwan lakay, iso nga awan danag ta. Ta sinukon na ti anak ta. Nakan-anos ni Jumail. Kat sapay la kumata saan agbalbalew. Ay ayatan unay ni Jumel ti anak ta, lakay. Panagkunakat saan tong agbaliw tirik na kan Katrina. Iso ano mabalin la kuma, ay tagkasarda. Wait, sapay la kuma. Ta saan tong agmaw-maw ti panagayat ni Jumel ken Katrina. Saan met nga ta alakay? Ngumno, kunam nga agasawa da kuman. Urayon talata nga isuda ti mangibaga iti dayta. Ay, unay kit din akado ti lamok diti sirok ti mangga pangururayag ni Katrina. Ay, nagloko nga minday di ala kay Manolo. Imbaga nakit din nga iso ti mangitulod kini Katrina. Saan na mabalin? Siyak ti kayan ayat ni Katrina. Kat masapol asyak ti kadwa nga agawid.
ken mangitulod iti balayda. Jak ipalubos asabali ti mangitulnog iti ay ayatak. Ay, orayag ti irorwar na. Sige, tata. Inakot. Itulog ka ni Balayo, Katrina. Katrina! Itay pengororayan ka. Siya kung ti mangitulnog ken ka iti balayo. Te, amo ka nagawid kan, Jomel. Saan pa inururay ka. Punag mata siya kung ti mangitulog ka ni Katrina, iti balay. Natanggan ti olom. Siyak ti kayan ayat na tata. Rumbang lang asyak ti kadwana. Isang tikadwak nga agawid, tata. Agyaman naklangan ka na kayo. Inton, maminsan, Jomel. Saan ngunto nasukunan ni Katrina? Siya, ti mangitulog kan kwa na. Sana mabalin tata. Dakdakkel ti karbengak. Tagayan ayat kamin ken Katrina. Katrina, mapantan. Naglukon dayjay nga amo. Ipilit na nga iso ti mangitulod ken ka. Dayta ti pagkunaam, anaanos kanyak na iya alakay. Jak amo no kinaanos wenno adda sa bali agapuna. Jomel? Di nakit din kayat nga orayan ka iti balayda. Isuan napilitan nak anang uray ken ka iti ruwar. Pasensya kan. Kunana, asan kanto kanon nasukunan. Ta isut mangitulnog ken ka. Saan naklatan ng sukunan? Isupay apakabanugam. Sana mabalin Katrina. Sukunan ka. No mo ka marabyan ka. Malaksid no pagawidan na kadayjay alakay ang masapsapa. Ngala, si kaman langan ti makaamo. Saan aday ti pagsubangan ta? Basta, no amok ang marabyan kang agawid, sukunan ka. Ket awan makalapad kanyak nga oray dayjay alakay. Anya? Kasi tinakunakken ka. Kasladda sa bali apanggap na ken ka. Anya? Oh, apay alapdan na kamang sukon ken ka. Anya ti kahit na mapasama. Makapasurun dayjay alakay. Saan pailangan na pukaw ti luksaw ko ken kuana. Apay akaluksaw mo ti amo ni Katrina. Ipilit na kit din iti rabi nga isot mangitulnog ken ni Katrina iti balayda. Anya? One friend, ngem saan ko ngayon palubos. Isukit din ti masurot ket siyak ti kayan ayat ni Katrina. Ay, nasayat ano kasta? Ket amom na niya timbalag na kanya. Anya? Saan kunto kanon asukunon ni Katrina? Apay ka no? Isuntulat ta kanon ti mangitulnog ken ni Katrina iti balayda. Kat anyang rutin bagam ka ni Katrina. Sukunak latta. No mo ka marabyan nga agawid. Mapansakit iti ko nakan ka. Gina, Kita man na yung baka. No siyak ti si ka. Pagikate ko ni Katrina akatulong iti balay da jalakay. Anya? Ay, sus. Saan ko may nakman ni Katrina? Ken kagurad ak laki di dagiti naganak ken kuana. Wes, may salang ti solusyon dayta. Anya? Ibagam ka ni Katrina nga kasar kayon. Sakbay nga agawan ti sa bali. Anya? Ay, sisak man nandito kalapaw ko dito'y farm. Nagpakadamat na ni Jenna. Tada ka no peramidan na. Ay, naimbagkit dimat. Tanakan anos nga umay dito'y. Kat adda kasarsaritak. Ladawan ti may sa Pilipina ni Jenna. Adaan mat iti sagutay. Simpleng agkaw-kawas. Kanagtigtignay. Nakaturpos mat iti 2 taon wano vocational course. Ngam saan ama kapan iti syudad ngagsapol. Ta saan ama panawan dagiti naganak ken kuana. Lumakay kan bumagat matan. Kasmat lang ken ni Katrina. Adim makkel dito probinsya. Awan makunak ken kuana. Saan da nga ginadayo iti kinapintas ken Katrina? Angam ad ni Katrina tinakakayaw kanyak. Angam apay adi sumina iti panunot ko tinakuna naman ang kanyak. Gapo ken Katrina. Ken tiar aramidan nila kay Manolo.
At dangatangag pa iso pa naggusto ti balo iti kaayan ayat ko. Tikat lang nagsukat tiners nga anak ni Tata Manolo. Nakadado man ang tila baka kamurang na. Katrina. Isardeng mo ba na dagla ba? Agmirinda tapay. Hutoy kimata nga kitibibing ka. Ay, wow! Naghihimasan, Tata. Kalutluto. Iso nga isardeng mo ba lang tararamidam. Nagmirinda tapay lang. Uwan, Tata. Dapay ginatang ko ngayawid mo to para kadagiti naganakin ka. Anya? Ay, nagsayaat kayon, Tata Manolo. Talaga, anasaya atak no nagagati tao. Kan kang runaan ti amin, napinta sa kaskin ka. Anya? Agla, timot la ibagbagayon. Sa anak mo da napintas. Puno din ako na. Naidumduma ti kinapintas mo, Katrina. Sige kakadwa, abunwan kan pasuyutan nyo amin dagiti nateng ko. Awan nablabsan nyo, tapno adon tumanan ti bunga da. Ay, wag lukay. Ang problema. Oh, busy ka man na niti bangkag mo Jumel. Gapot naman narimaan ngamin ti panagpasuyot kan panagabono mi kadagiti nateng ko, friend. Sigurado nga adon tumanan ti maibunga da, hagapot pa ng taripatong kadakwada iti husto. Wana, Talaga asan sa malapdan ti panagbaknang mo no kastoy? O masenso ka manan. yan anos laeng. Barang makaurnong tumat la da tao. Tapno sa anak mo't la mabainan ang mga asawan to kini Katrina. Uwin gayam, naibagam ka din kanukana, tinaibagak kan ka ngagkasar kayam? Ah? Ay kwa, saan pa'y? Ay, saan ka nga upayan? Nalabasak idakin la kay Manulaw. Nakarakraksak na ba ti panagmerienda na iti arubaya ti balay nila kay Manulaw? Anya? Ada pa'y pasipat-sipat ni Katrina iti abaga nila kaya? Jenna? Ay, so, sa galibdak ka, kunak manan. Ang mga no tinamnamam at tinuno asal salwadam kat itangal ti sa balay. Anya? Napatag ka kanyak. Kat kasmay sa agayang. Saan ka kaya? Nagladingit ka. Iso nga ibagbagakan ka na gito eh. Adda nga ta sa bali ak papananday jay akinaragsak da. Jenna? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagkaduman na bulbulong tinalagrag ah. Katrina! Jumel? Mailiw ako na kan ka. Iso nga, dinanon kan dito yung balay, ti pagpapayam kas katulong. Pasyaran nagtulat ako man ni Jay Balayin doon, Rabi eh. Ang mga nuagot ni Tata Manolo. Mailiw ak nga rod unay kan ka. O anya, kumusta kan? Okay, yak mat dito yung balaya pagpapaayak. Katrina! Umay ka ban, bit? Ay ayaban na kanila kay Manolo. Sige, mabit lang. Tada siguro masapol na kanya. Orayin nak, Jumel. Adda nga ta kasapulan na kan Katrina. Wano, nakita nak. Kat saan na akayat asarong karak ti kayan ayat ko. Itay pa'y apinanawan nak ni Katrina dito eh. Kunanang orayak kan mabiitlaan. Hindi matlag sublin. Anya nga tati imparamid kan kuana nila kay Manolo. Jumel! Ha? Ay, Jenna! Nagapam? Adala ginatang ko ti istor ni inain siya. Kasta ka di? Kasi ka, anya tararami din ti arubayan da ama Manolo. Or-orayak ti pa nagsublin ni Katrina. Angam, di matlag sublin. Inayaban nila kay Manolo itay, agsarsarita kami. Ay Ay, di matlag sublin. O katsi ka, papanam ka di pa eh. adala ko maibagak ni Katrina. Iso adito ti nagnaak. Anya ti ibagam kan ko ana?
Awisit to kuma, tamapan kami maki-birthday ti kasinsin ko. Sa dino? Iti kapag may mga barangay. Ayun kayam, numasangom. Datay to atalo ti mapan. O sige, barang kayat ni Katrina timapan. Anya ti masapol yung kanya, taapay niya inay bandak, tata. Katrina. Oh, apay akas tati, panangkita yung kanya, tata. Agwa Katrina. Urayan nak ni Jomel. So nga ibagayo ko man niya dayta. Ang mga numatagtagan jay boyfriend ko amang uray kanyak, tata. Imbagak pa'y mat nga ron nga urayan na. Pagawi demon. No apay adito'y bay di pang pasyaran na kang kagat matamati trabaho. Italaang mat nga imay, tata. So hindi yung ko makagura. Anya nga min ayat ibagayo kanya. No awan, kutag subli ako niti ayan ni Jomel. Uray kat nalpas ko mat amin ang dagiti trabaho dito balayo. Mabalin ko pa yan ti aglayon nga agawi. Saan? Di ka pa'y lamapmapan ni Dayan ni Jomel. Tapay. Ama Katrina. Apay akas na panang matmat yung kanyak, tata. Aday bagak ngam di na kumakagur-gur. Anya ti ibagam, tata. Kunak no anya ti ibagayo. Itay pa nga. Nabayag ako nabalo, Katrina. Katiyak maawatan ti marikrik naksipod kadam di ti balay. Nakaragragsa ka ko na yan. Kaputa. Anya, tata. Ay ayatin ka, Katrina. Anya. Sipod na balo ak. Itagman la makarignan ni ti ayat. Saan yun sa nga amo ti ibagbagayo, tata? Sige, panawan kay pay dito. Ita kayon. Katrina! Katrina! Kumusta ka, Katrina, friend? Ha? Ay, okay lang. Itaman pa nga may ka, friend. Gaputa, awisin ka kuma. Katrina! Iti amo, awagan nakmanan. Amangan no ada nalipatan na ngayon bagakin ka. Sakbay ngayon may ka dito eh. Sige, agsubli ka pa iti ayan na. Saanan? Hintay kit din hindi balay. Ay, di tayo magsasarita. May kayon, Jomel, Jana, hintay yun. Ginuranan samad ten tempod noken kuan. Nakasagana kamangita di ti amin na kayat na. Nulakit dita sa badan namat ti ayat kamarikrik na. Nakasagana kamangikalay sa kuan. Ket ipaay ko keng kuan na tinagin awa abiyag. Anak, altawan. Ay ngam apay adi ka mapan iti balet ti pagpapaayam. Ang mga numatuttukanan, ang mga uray ken kadagiti amaw. Madamdama akto naman pananang. Hindi ako malipatan ngamin dyan. Pudno ni Tata Manuloy, di kalman. Ada ka di problema anak ka. Ha? Ay, awan nanang, awan. No ada, di ka kumabumdeng amang ibaga kada kamay. Tabarang no matulungan da ka no kas pagarigan. Awan ti problema, nanang. Nagriri kayo kadekin Jomel. Sanda ngamin ang nagbayag kini Gina di kalman dito'y balay. Saan kami ang nagririk ni Jomel, nanang? Bay andak kumalaang. Awan ka di tinadlaw mo kini Katrina, di ka sarsarita ta? Adang rod. Natamnay ang makisarsarita ka data. Kasla, ada na o nagapampanunutin na. Nagdardaras pa yan ang awis ka data nga agawid tayo. Agpay so ang makisarsarita ka data. Kasla da sa bale pang panunutan na. Huwag nga rod. Tinasaya at inkanto pa siya rin di balay da. Kat damagam na ada parikot na. Kasla kami na da itartarayan na di kalman. Jenna. Awan nga tati naramin nila kay Manulogan kwa na. Nga isot din na pa nangikas kaso itilakay, idi pukpukawan na. Uwan nga rod.
Ay, kita ang friend. Amangan na mapasamak timbagakan ka. Katay ko na maaku ka, kat adamutin sa bali ang akin kuka. Anyo at ang agpaiso tinapasamak. Takas jeti reaksyon ni Katrina iti kalman. Saan nga agbidot nga agaramid iti may kaniwas iti ay dayjay alakay. Tauray na taangan. Amangan no tutupak. Ay, apay adi matagtagaray ni Katrina. Asimrak iti trabaho na itay bigat, sedas. Eh, jak nga rod amaw. Ay, ada ka di parikot na. Nagapadangata kan Jumel. Di na magkuday takin kwa na. Ngam kunana nga awan kanum at problema na. Ikat apay nga rod akas day. Ay, day tatisan ko nga mo. Ay, tinasayaat. Kasaritam to ni Jumel umay. Amangan mat no naghapada. Sige. Bareng maisarong dito'y balay ni Jumel. Talaga salud-sudot to no apay akas jay ti anak ta. Ay, italaang nga nakita kakas jay ni Katrina. Kumusta kan? Kumusta ka ni Katrina? Nagsubli nga ta ni balay da tata Manolo? Saan ko nga mo? Ang mapanak to iti balay da no rabi. Una. Aging ga ita. Maburbur ta anak pailang ititigtignay na iti kalman. No bilang, aramidom dyan bagakan kan. Kasaritam kat ibagam nga kasar kayo. Sige. Tingitingak no niya ti kunana. Mariknak ngamin. Kabayatan ti panagbaybayag na iti balay da tata Manolo. Ang mga no datudakkel a pagbabawian nyo. Anya? Nangarunakan ka. Awan matla ti manggag ko kang ka nabalikas, Katrina. At da ka di naman to'y ayat ko. Ha? Ay, kwa, tata. Adan boyfriend ko. Amok! Tani nga ron Jomel ti kay na yan mo. Nga maitad na nga tati kasi ti maitad ko king kabiyag no siyak ti ayatam. Ha? Saan ko matilang pusom ti pagturayam, Katrina? Nga gadi ti panunod mo. Tata, Bumaknang ka no siyak ti ayatam. Atot sa nikwa, pensyonado ak. Kat no makiasawa ka kanya. Amin ako kuwak kat kukamatan. Unya, mayar ka ka din, Katrina. ha? Ay, kwa, tata. Tata, manong ko ng balatan kaniyak. Total ka, sanak pa'y matunay alakay. Sige, no, isuti kaya't mo nga awag ko kan ka. Di, sige, mano. Kasaman di kunak. Iti pa nangawag mo kanyak iti manong. Kasalay mo bingag launay kan. At dan pamalpalat patak akayat nak. Ani? Anya ti kunayo pagsaritaan tayo, nana. Adda nga min madlaw may iti anak mi parok. Anya, nana? Kasla adda na unag apang panunutin na. Kinagpaisuna kat aldaw itay na panagtrabaho. Awan gaganay-gayan na. Kasta ka di? Adda ka di sakit na, nana? Baraw, adda ka di nagsubangan niya? Awan mat, nana. Kinagpaiso na kat iso kumamot ti umay ko damagan kada kayo. Kastamutan ka ni Katrina. No, adda parikot na. Di na magkukan-kuhanan no adda problema na. Awan ko na namay. Apay nga rod akas dyan ni Katrina, nana. Anya ti mang burburibur iti panunot na. Ken awan mat ti amok anak kabasulak ken kuana. Ta makunatayo kumaasyak ti gapuna. Anya nga raw barok. Kunamot nga awan.
Namambanugak nanan. Hello, Han. Anda ka magkayam, Jomel. Itay pa, ngar urayon na ka, Katrina anak ka. Kasta ya? Wen, kaya't ka makasarita. Pasensya ka na. Ang talaga na panugak. Kahit putagin na. Sige, hinako niti salad ko. Tanawan kayo pa. Tanapanlatan. Aming ka, Katrina anak. Ay, bayan yun, Nana. Siguro ka talaga nabanog. Anya? Sana ka sinangoy di pinasyar mo di balay da? Wen, friend. Apay? Diyak ka mo. Awan ka di tinagsubangan nyo iti kalabas? Awan. Anya nga ron ti rason? Kasta tinaramid kan ka ni Katrina? Day tati pakaburbur tsaak, Jenna. Bayam, sakto man ti makisarita kan ko na. Oray kat aggayam kami mat. Alaman nga, Rod. Barang no sikat ipang ibagan na iti problema na. No kas pangarigan at daman. O sige. Ay, madanagan akmat parakin ka. Pumayson sakit iti pagdandanaga ka mapasamak. Jenna. Ngam, ay sapay kumaata saan. Kasyan ka launay, friend. Ay, agsasarita tayo man, anak. Tatang? Adda ka di problema. Ha? Ay, awan, tatang. Apay nga raw akas laad na pakariribukam. Awan ti problema nanang, tatang. Hindi kiti manganan kat ni mabisina. Ay, no awan parikot mo. Apay nga raw adi mo sinango ni Jomel itay imay. Nabambanugak itay. Adot inaramid ko iti balay da tata Manolo. Ay na, di nakla maawatan eh. Ay, maawatan na ka. Ang mas daw kamilaang Tauray si babanog ka itay kat sangmum matlata ni Jomel no pasyaran na ka. Ang apay adi mo sinango itay. Talaga mabisina kong tatang, nanang. No di yung pa'y kayat timangan. Saklatan ti mo na amangan. Nay, tanapanlatan. Ay, bay amon bakit? Mapantamit ta ni Jay kusina. Tapno agigiddan tayon amangan. Do ko na nang awan parikot na. Ay, bay amlatan Nabsugak. Nay, nalpaskan, Katrina. Uwan, tatang. Ay, saus, tamabisbisin kan sa ngagpaysaw. Pinartakamot ngagpayson tinangan. Uwan, tatang. Adda umay. Mumkaday nga daw may asa nga ilaym. Iso nga pinartakam tinangan, Aduman launay nga ibagbagayon, tatang. Sige, panawan kayo nandito tayo naklukatanin tiri daw. Nay, kasla nga ambo na nga daw may. Ni nga ta Jomel. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mabidlaang umayakon. Nukas pangarigan ta ni Manolo day ta umay. Amo kun ti ibagak iti ibagbagana arik na kanya. Kumusta ka, Katrina? Ha? Si kamot kayam dyan Kunak mo sa bali. Adda ka din ang namama sa bali nga umay? Ha? Ay ko Awan mat kiti. Sige, sumrag ka. Agyaman nak. Agtugaw ka. Ada ka di ibagam? Ay, kahit ka na makasarsarita. Napayag day din na din na panagsarsarita ta. Sige. Maluksosakan ka ni Jomel? Ha? Ni, apay. Naglaw na tamnay ka kenkwana. Ha? Kasta ka di? Wan. Apay, anya ti makagapo?
Awan. Madila ti mood ko iti may. Ada ka di parikot mo? Awan. Anya ko ma. Nakaragrag sakak tupay. Nagsubang kayo ka di? Saan man? Ay, day tala unay ti pakasdaawan na Katrina. Awan ka naman ka muna ang makagapo no apay anatamnay ka anak kilangan kan kuana. Saan mo ka di pa nakasarita iti nasaya? Sorry nga. Mapambanugak iti trabaho. Day ta ka di lahat ti rason? Wan. Ada ka di pa'y sa bali nga mo? Sorry, Jomel. Saan adagas ti agarapa iti mas nangat nga to? Saan ko mat nga taapakabasulat nagbali nakapraktikal? Aklunag. Ngay ayatat ni Jomel. Siguro, mapakawanak mo't iti nakaramida. Nakasarita mo ni Katrina, Gina? Wen, napanak iti balay day ti rabi eh. Oh, anya ti kunana. Madi ka no ti mood na, ay dinapan ka di balay da. Anya? Kasta ti imbagaan agapuna, adinak man la sinango. Kasta mati ko na nakanyak. Ang amok unay ni Katrina, ket masigurado. Adda na unag arason, no apay akas ti pan nakilangan na kanya. Ay, isday tantay bagbagakan ka, Jomel. Ure siyak, jackpot yan, timbaga na kanyang arason. Gusto ka, adala kid di sa pali arason. Kat sapay ko maa, tanagbiddutak iti panangipapan. No bilang, maaramid nga ta ni Katrina ti mangisukat kanya, iti baknang ken balo alakay, Gina. Adamanan atin puwarte kinapusaksak ko iti daytoy asuot ko ita. Ay, Katrina! Aldawan! Adi ka pa'y lamapan iti trabaho. Anya ti... Ay, Katrina! Anya ti aramidem iti... Bakim anak kau? Ay, napintasak ka di matlan iti daytoy asuot ko ita, nanang. Wan anak apay nga nagarjud ka. E din tuta, mapan kamot agtrabaho. Man ano ko mananang? Alasang akmat. Katrong banglaan nga istimarag matibagik nga oray no katulong aklaan. Sa bagay, sobrang samay ti panagarjud mo anak ka. Ta, nakalablabaga mo ti bibig mo. Kan anya ti suot mo. Ay, saos pakawanan na kamay. Kaya pa, italang anak kakita, nagsuot ka iti kasta. Si Mau! Si Mau! Apay bakay? Anya ti ibagam? Ni Katrina Nay, apay ni Katrina? Anya tinapasamak ken kuana? Ay, nalakay. Sakbay anapan iti balay da manulaw. Nagarjawd iti hustaw. Ay, anya kakit din aya. Pati pa nagarjawd jay anak ta madilaw mo. Kasanaw ajak dilawan. Kat nag-shorts iting kiting. Kan nag-lipstick. Nag-make-up pay. Kas jay ayati pa nagbadbadaw ti katulaw. Anya? Katulaw jay anak ta. Napan nagtrabaho iti balay da dun manulaw. Ngam saanin akatulaw tilanga na itay. No dikat kasla nakasusosyal a babae. Ako namno agtrabaho iti club. Anya? Sigud mat asana kas jay tilanga na amapan agtrabaho iti balay da manulaw. Ngam apay mutin akas jay na itan. Kaslakit din manggargaray. Si Dice. Good morning, boss. Katrina, sikat ka di daytan.
Apay ang napamulagat kayo at nakakita kanyak Manong Manolo. Saan nagkadian na pintas? Wow! Kas ka lamang... Kahit ko sa una, jakpay kat ang susurot ng tiyak sa kas ka lang, pang Miss Universe, iti pintas mo ita. Katrina. Basta ka di, Manong? Sige, kamin, sumberkan, Katrina. Ay, talaga asumre ka. Tagtrabaho ak nga root, boss. Kadwa, burasan nyo amin dagiti mabalinan aburasan abungat na tangko. Ngam anadan nyo, ti panagburas yo, wan. Liklikan nyo, nga do ti madadaal, takailala. Jumel! Agpapaburas ka man gaya man kadagiti natang mo. Wan, Gina, kat numasangom, kadwan nakto amang ipaangkat iti palengke dagiti maburas da natang. Ay, katuwa na. Sige, kaduan ka. Sayang. No, kumasan asimrek akas katulong ni Katrina, kat talo tayo kumaamapan. Bay amon, ura kat adaak mo takadwam. Sa bagay, Ay, bili ba ka talaga iti kinagagat mo, gayam. gaputa ado ti ambisyon ko, para iti bangunan minto a pamilya ni Katrina. Iso nga, aramidag amin nakabaalak. Tapno, saan tong agregat ti pamilyak? Mapo, naggasat lakit din ayan ni Katrina. Kas na mababain akong Juman. No saan ka lang a best friend? Saan ka kumakuyog-kuyugan? Anya? Amin, kas na siyak mo ti kayan ayat mo. Ha? Kanayan nga minasyak ti kadkadwam. Idinto tanimot Katrina ti kayan ayat mo. Saan da pa'y na makita nga kuyog kayo? Nagkatulong mat ngaminan. Unmat kit di Angam no siyak. Bayam, asawan dati kayat da. Basta awan da kas ngar aramidan ta. Unmat kit di Katrina, sakbay ngagtrabaho ka. Agmerinda ka pa'y nga una. Adoy, siya ka mismo tinang timpla iti Diyosa para kan ka. Agya pa na, Tata Manolo. Ay na, naglambing ka. Tata ko naman kanya. Manong ko namlatan. Huwag gaya, Manong. Baliktad samot hindi amin. Siyak matan ti Serbia. Idinto asyak kumati mangiserbakin ka, Manong Manolo. Ay, kwa ka sinay. Pakaragsakak ti ang serbikin ka. Kat numayat na, ikarit, Serbian kay tagnanayon. Agpaiso? Wen, among nakapatpatag kaunay kanyak. Ngamin sobra unay ti panagayat cooking ka, Katrina. Ha? Isuan no adamot trignam kanyak. Please, aklunem kumantoy ayat ko, Katrina. Jenna, 5,000 amin ti bayad tinateng anapantayin lakoy di tindaan. Wanya Rod, nakaiayo gayam ti mapanagla ako. Ado dagiti aggatang. Siyempre, gaputa mo da nga organic dagiti nateng ko. Iso paggugusto dagiti komersyante. Ay, tay ko nakmanan. Nakagasgasat ni Katrina makiasawan tukan ka. Tapasablogan nakmanan. Agpaiso mo ti bagbagak. Iso kasla umapalagkan ko, ana. Anya? Ay, kaanon to nga tangad damot ang gusto kanya kakaskan ka, ha, Jumal? Ha? Bakit? Ay, gapo kadag iti imbagam kanya at may panggap iti panagarjod ni Katrina itay bigat. Ket kasaritak to iti nalapat inton rabe ay. Tanya ti bagam kenkwan. Ibagak maburburtsaan taunay kadag iti tigtignay na. Ay nalakay. Jak amaw, no apay mutin akas niya ti anak ta. Ay iso nga rod, sa ludsudek to na niya ti makagapaw. Amangan matkit day no, karkaringkingan na ni Manolo nga amo na, iso akas daynan. Ay, saan man atila da sa sarita. Ay, amangan, kung naklaang mate. Ay, the boyfriend ni Katrina.
Kat saan na maaramid, ti adda iti panunot mo. Ay, dahita tijak masungbatan, Sedes. No pa'y pinadakil taan na saya at ni Katrina, saan tang amaw no nagbaliw kit dimitan Nagsingpalt nagimbag ni Jumel. Wen nga raw, Awan makunakin ko na. Kaya't mo asawan, isukat na iti balo alaklakay. Ngam, data. Apay matang na nakaululimag ka, Katrina. Ginuram sa matang nagitimbagakin ka. Ha? Ay, kwa, saan? Ay, saan na kumagurguraan iti panangibagak ngay ayateng ka? Tay sutpun no. Dahil tinarik nagsipod pa'y damo ka nakita. No, ayatan ka manong. Saan nga taapag ang angawan? Tamay sa akla ang akatulong kan nakurapay. Ay, Santo Apolos. Kas parang ipanagnag ko iti kinapudnok. No aglo nimtoy ayat ko, ikasar ka adagos iti amin na simbaan. Ha? Agpaiso ka diti pagbagan? Juan, Eh, kasanon no saan akayat dagiti anak mo ang mga sawa ka manan. no sanda kayat. Ay, makamuda. San ngay sudat tilapad iti ragsak ko. Napagturbos ko amin ni Dan iti kolehiyo. Adami na napinta sa pagsapulan da, kan anda amin na iti pamilya. Kasta ka di? Isu nga awan, pagkunaan da kanya kon. Nga ta. Uwen, Katrina, o anya, maklon mo ka din tuy ayat ko. Ha? Ay, kukwa. No ayat nak, ikarik. Agbalin kanto arena iti daytoy a balay. Pag namayin kanto, ha? Kanuray dagiti naganakin ka. O anya, maayat na kun? Sige. Aklo nga ro din taayat mo, Manolo. Ha? Agpaiso! Tipusok! Ay, unyan anak siya ko. Katrina, may kamaudyanan na. Nasugdal ko matlangan tayan mo. Agyaman ako unay, Katrina. Sigurado ang magustan lakit din ni Katrina to'y ginatang ko abado na. Kan sigurado, amay ayo iti ginatang ko a chocolate. Ay, Katrina. Ay, ayatan ka unay. Sikat inspirasyon ko iti panangigugur ko iti bagik iti trabaho. Kaya't ko ang maikan-kanto iti naginawa abiyag. Iso nga, aramidak amin nakabalag. Tapno santo nga agbabawi ni Katrina ang makiasawa kanya. ay, nakalnya kan jay init. Ang di matla sumangpatan ni Katrina. Wendo, marabyan nga tamanan nga agawad. Lakay, saan mo't nga taa? Ay, no sumangpat. Kat kasaritak adagos may panggap iti panagarjod na ako nam. Lakay, ada nagsardang akot si iti bataw. Ay, itay matkot si Manolo tinagsardang bakat. Malasin ko kahit. Ha? Ni Katrina jay bimma pa? Ay, intulnog gayam ni Manolo ti anak ta. Oh, sige. Inakon, mahal. At masapol ti anak ko ti kotse. Ha? Si Mau? Ay, nakitam ka diti nakita. Juan, sa anak abulag adi nakakita iti nakitam sedes. Kanangag ko pa iti imbaga dayjay a Manolo iti anak ta. Mahal ko na na. Ay, lakay. Ay, saus. Ay, madiday tuyain. Talaga, maday. Sa balen, tinasursurutan ti anak ta. Anya ti kaya tasawan tinangag ken nakita mi itay ken ni Manolo, ha? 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 Saan kami atulang, Ada relasyon min, tata.
Anya. Ay, awanan ka itibain. Apay at tinumpanag nana. Dagda mga boyfriend mo. Ngam apay anak i-boyfriend ka pa iti sa balay. Isinak to ni Jomer nana. Ha? Kat ni Manolo ti pakiasawaan.